Nagdua di sibda ni. Yung sa'yo mo malagtay. Amam? Oo. Basta ba na? Maglalaban tayo. Paltungan ta tayo, madi tayo pakasursurag. Kasano nga yung maka-apply ta, asta? Siak ti foreman ko, siak pay baon mo magala pagikkan. Siyempre, damdam. Amo karon ti pagkabilan nyo ta. Makoy, lalagyanan! Nanghalo! Bilis! Nice. Ay, naguyong mo ate. Ama, ay wala yung maumot tayo. Hindi, ito marugya ko. Siri ko mga nalay nga takwatan niya. Okay. Pwede tayo nga. Talaga di kanya ko, si Bedliner. Oh, sakto-sakto ni. Misay. Ayos ah. Pwede Dimsi, gumangana man aldaw nan. Talaga ah. Mano perdim taoy? 500. 500? Hoy. Mabalin na kami surot ta. Balin na rin kaiyaw, damaw kay kuttanay. Pakontrata. Kay kailangan kayo pati labor? Kailangan sapay. Mano pay ti kailangan na? Diri, tallo, sandua. Oh, sakto. Dua kami, ako mararamidem eh. Kay iba kanya na ah. O sige. Uy, man siguro yung bagan. Basta tulungan na ka to yun. Siguro mati ka dyan. O sige. Tulungan na, tay baga kanya na. Ataman, ataman, ataman. Sige, Rog. Okay, kasta pinagpaalam. Madimit idiretso di karmatilya. Siyempre, ako suna arawang ko, Rod. Alang ko, Dali man kapatin ta, mo. Tila da arawan. May matnuks jay. Ang gina. Okay. Kasano pa may ak? Kargata tanay, karmatilya. Okay. Sa? Wow. Tipay lang, Toy, bakit kami yan? lang ako, Toy. Ginto mo lang. Ah, sige. Kargatan? Wala. Takan nyo, napuno. Oh, tapos, pagikabilang to. Una, natagsan, jurag. Kaduan na kami, ha? Baka matita kami kumamutong na. Tagro. Putak ko lang tingang balay ni Bisay. Nabigat, nabigat talaga to. Nakaw. Putak ko taas din siya. Nakakulong. Tan. Hindi, kan. Nakakulong. Butang mo. Nagdua di sibda ni. Yung sa'yo mo malagtay. Amam? Oo. Basta ba na? Maglalaban tayo. Paltungan ta tayo, madi tayo pakasursurag. Kasano nga yung maka-apply ta, asta? Gamit tayo sa dentista na dyan, pagkakata dyan ito. Ah, okay. Nagkaroon na. Makakikito ko kami. Patas mo nga tayo dyan. Tinay, no kayo sumrag. Nagalo kayo. Ano di maing kanya nga eh? Sa tubali di purmanan. What? Ta, tatimba na eh. Basta, nagagag. Sino ti purman nyo to? Siak, siak ti purman ko. Kita niya, patagay ko ng takay. Yan na, basic lang ba sa plano? Purman, purman. Sige, mga ate, pa umama ng takay, plano, purman ka. Hoy! Patagay ta! Mau. Ano mo, day? Nakapasir kay tuyan. Kamoy palit na day, pustay. Ang kaya na, Andres, ata. Padasa ka. O, sige. Dagapit mo, kutsara. Adda di balay, ay, pagkukutin na po, eh. Pagkukutin na po, eh. Diriya, bakal. Ah, ano po, ano po? Mabal mo, pagkukutin na po, eh, mat. Ata na, eh, madin na, Ay, atay. Katawag taon. Ready lang bakal. Kulong kayaw. Ready lang kayaw. Ah, sige. Sige, wow. Oh. Yapi kurang na, oh. Ha? Kutsara ka raw, tayo pang inapoy. Hoy, mga bata! Kutsara man ka raw! Ano yun, yan? Mga bata, kung tibay ate, ay. Mga bata. Makoy! Kutsara! Bilisan mo! Ano na yun? Ano, nabuto ate yun. Siyempre, siya tikot din eh, foreman. Hey, napisa mo nga mag-ano, taga Doma, oh. Hindi ka mga foreman, naga-foreman din ka mo, di ba? Oh, na! Mabalin pang lupa tayo. Ay, madiwang. Try mo man. Baka maragrag matatuam. Damdama, dala ako pala bilaw. Sige. Siyempre, kuha na pa ito, yung halwa na pala nga to, eh. Okay. Nalay mo mga pinagalaw. Kababay na, eh. Yan, naglingnis ka. Ano mo perdimit tayo, eh? 550. Librikan. Librikan. Libre ti merienda. Aras. Tubay ta, kayaw, dapay. Sige, Red Horse, ah. Red Horse? Oy. Sige, basta mapalpas mo ti pusto mi saldaw. Red Horse na. Dapay bonus na. Malpas yo, ah. Dapat inaldaw ta bonus na. Nya, pumuyan, inaldaw ta. Guys, sige. Bayad ka, kong. Oh, galante ate, ah. Sige, Ruda, ano pagkabilan na ito? Ay! Umutok man na, eh. Lakayaw. Pagikot man ako, Brad. Siak ti foreman to, siak pay buong mo magala pagikkan. Siyempre, damdam. Amo karon ti pagkabilan nyo ta. Makoy, lalagyanan! Nanghalo! Bilis! Nice. Ay, naguyong mo ate. Ama, ayaw ko lang maumot ta. Yun na, ita marudya ka. Bayag mo, inagala pagikkan, kalo. Ay, nga, matuwa na ka. Timplahan mo na lang nga ta. Sini. Ito mo gayam. Kargaan ba siya? Ata. Takita. Di na, ti kwarta. Ate, anay. Atay. Wow. Basic lang ata. Taman no kayam. Ta, kita mo na lang yung tao. Nakamanday ata ko na tao ng sinan. Nakahulog na eh. Sige, ro. Ay, nagbasi mo lang na yun. Dapat mataas kalahati eh. Paggalangan, pinagdulog mo kutsaraan, madi sa alanganin sa tao. Siri ko mga na lang ata ko ata niya. Okay. Takan ko, magkano? Nya ka mo, dam, madi kanto sumsum mo, ano, kitaran mo, dam. Isa ba mandres ka, sir, mo pa, pamalpak ka man eh. Nya ka mo, tin. Madi ka lalang, bista ka mo lang. Oh, sa atin mo naman, ah. Foreman ata, madi na nga pasuldan ata. Kamu na nga, Rugyan, tapos arat ta. Baso ko nga rata, si karat ta, Rugyan, si Madya ka mo. Di ko pala tinigan ako. Oh, ay, yun. Lalayan yung mata, di mo tumamtama ta siminto. Tapos si kakatakatawa ta, kaya magkating ka. Guyong eh. Tagkakit ka tao. Sino ka lang, mauli ka lang. Isa man, di ka. Amo nagpalitada mo lang ata, ay. Una na lang ata, expert ata. Baka nakarkarong pa yata no kanyam. Sige man, pakita man ni Foreman. Naling ka eh. Oh, tam. Daya muna. Oh. Tati pagbilibak. Wow. Kista Andres. Sika mo urupak mo ti kuwaw. Di pa nasabuakan danong na, mabalinain. Balina, dumungkutin. Ni, datali na atin na tao. Oh, nalay nga. Araw, nalay nga ati, ah. Nalay ka malagay mo, boy. Mo malaga magpalitada. Kaya mo Basic pumalitada. lang natin eh. Nice. Ni? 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 Ada out kayo, no palpak mang taramid yaw. Apay nga minartakag kuswisto. Sapa kami sa balpak ko, Brian, yaw, no gusto. Kanto mo kami, naging lalaing ka, natapkalan mo na rupa na. Sumobra nga rod. Nalay kami naglapad data ko, nay. Walis ka tangamin, ah. Oh, buti magubrat to. Damo sa magsabo. Oh, natagaro na yata. Ba? Nagsabo ti sa bali mo ba ubratan? Kaya ti nervyosito, putok mga putok. Di piya, mas ka lang tuya, di mo ta magtrabaho. Palitada lang di mo kaya. Uy, tuloy mo rin eh. Ngaw siya. Tutuloy, nagsabo sa bali. Nagungot na si Foreman. Mataptang. Sige nga, Rod, kami. Ayaw, sige lang mang fight ko. Tuloy siya pagituloy to, eh. Sabana ba? Naguyong mani nga pormana, eh. Subay, ah, di na tamit suruan, ungtan na tamo. Bagbaga ni Jim si Tatay. Kung siya ka na pormano, natagar ka, Tay. Kapalas ko kagami duwa ka. Saka mo din nakikita na, ah. Iayos mo na talaga yung trabaho mo, Tatay. Talaga, iayos ko talaga yung trabaho. Uray, libro lang ka, di mo kami na, iba kami na siya, porman ka. Siya. Di pagpagala tayo na porman ka, Dimsi. O, sige, garod. Sige, porman. Sa gaggagaytak.